Xili Ginɛ xa xɛmɛ fɛ magari ma dɛnnaxɛ a ɲɔxɔra aligiyama a yirende nan naki wallahi ana xoɲa Ginɛ nde nan faxi sendeya na Ginɛ nan nafanxi ma xolin mana i xa diɲɛ i xa sana xilin bɛ i bina xɛrɛ fip a kooxi kiyo ke a kuntigi yaxi kiyo ke ximu gaxo a yara xa gbana bɛ xɛ fɛ magari men fo i bara yili yara aligiyama de ina matinjira abadan abadan. Aya mari sugu fe fe kui ala matandina na an kui shawiski sarambe fara ina adi ala nara haramu ginan tannu tamara ku yabenu wa kamari yi kwasa su be yimbe ina ka kan wana nan gonnu ndo ma na don mai nan gon ndam mariya muslimi nan ma ndam mu kwasa su be yimma na be e kuyi suguma ma'rufu nan kuyi fe fayin fil ma'ruf akuyi sugu fil ma'ruf ala tingi fe na xeera akuyi sugu na kuyi ala tondigi fe na xeera e fan ma tandi ma nanan kuyi ma tandi ɲoxun ira ala tanxoyi hala tan hala mu ɲoxu ira a tanxoyi kono ɲoxun mana ira ala tanxoyi dixuru fe na nanan kuyi ano xa na fuli kanta fe anun i tondi fe i yɛtɛma mixi gbɛtɛ bɛ Ginɛ xa tondi a yɛtɛma mixi gbɛtɛ bɛ anama ha mɔri lambe ma sumbu anama mɔri yanfa mɛ na yanfanteya a kile gbegbe na yitai kono kuntigi gbegbe nan findima na kile responsabilité tongumara ala xonyi algiyamatina ba société na xe yayilanxi Konakiri imuna société toma hali société na hankili saxi dine xun imu société toma be a yayilanxi fo sagatala ye nun sungutu ngurupu nene malamma eso bi mole kirindege eso society kirin sare kirin itanan tema itanan guruma ka fefe mini nai na gatin na malan yira ne bi ma khore manaligam donc won na matinne ma wonno ya kasabira Gine la mane xi xamori kanta a xambi i xiyete kanta a yaxorino xambi i xa xa diye xuruki yayilan dinera anum muslimi ya adama ya yugoye naxan na i xe xuruki yayilan nara inama mixira soa xonyi amu wama naxan xon na inama mixi findi i xanunteyira naxa a yaxuyaxi i xa na fulima kanta senama to naxan na i tanbelaxe i xana na fulima kanta senama to iman xa i ɲoxo sa i yɛtɛ kan xɔn i yɛtɛ lugufe a sago ina mamatandi ba ala xa xɛranaxe sallallahu alaihi wasallam ayuma mra'atin gina yo gina da'aha zawjuha ila firashihi na hamma mora xili a hayina a matemunaxe afa tondi la'anaha allah wa la'anaha kullu shay ala na gine danka mane sebira danka. Donc keme hake na hanna gine gun nanan nake won suratun man hamma isoki anun atbaki bawo na farane est ce que muslimi ya fanton yi do ne fatanyira ade muslimi ya naha wa in khiftum shiqaqa bainihima khawasato yimiri firin yimu lamma ifindi sekeren na kore ibara galambu habara khorogo fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman ma kemena hanwama yigine famira hado khemeta kemena hanwama yi kheme famira hagine dogo wona mi gitin firin yik sugandi e he makiti khese fatan fe nanto e khafatan me na fatan yifa seriya nan nama seriya na ga falawo ga futi. Na seriye nan fan futigali ya ilangi na han musoso yara ma arabu yara mu maninke yara mu fula yara alamma seriye gbe nan ma haywa ma wonun gine ga fatan itimma seriye nan na han womalan aw hamariye aman na ha wo fatan ma yiki ne foi gati na seriye famma asinge kemena mini gine ga fera alamma ne ga sadaku fala ay furera mun fera na sadaku fale nan futi garantima wonto seriye matande na won toroxe mixina way xadi xon hali futi munu xiri safe womunu qabu ijab wal qabul rabba wallahi di tongoma wo bore loxona xe i xasabi fala alamma xana xam fi di gine xa fera anaxa xalati nji xasabi nan noma won nara la loxo wonna ijabu nun qabul rabba ma 200 000 faran nan fari xana fala gine yo xa fe i fasa découragé na gine xa fere mu wama fa i xa mariage rabba ine renonce rabba ma i mu wama xon 100 000 faran suxi i ina han kasabi lahidi e fi ma fen sera ina tagi ba mane ina dantege i fa ben parce que i bara fe ɲaxini yara gine no malude be ya ɲɛ suli mi yomu wa xon xata yo mara kono xa xeme wa xon bira me naman fa gbila foxora xeme don xe birin bara sike ye gine keɲa fari yi di gbilenxi yi foxora mun fera fendena alima ne fa i bara mixe belexe bonboara a xa fey nanara musulumi ya naxa lamani di boloyima a fen se tagi i xanara gbilen ama bay bara famina fey mariage leri munoli nanan naki alamane won xana kolom be manu futi saxirima loxonaxa fata xa futi ge xiri de nam yomme naxa attalaqu liman akhada bissaq anaxa fatan yi gine beñi fe a ba futira natan na xemenan yi naxa futi nanan naki gine ma falama xemera mbari beñi muwami xon sono no nanan naki di gine baba ma falama e gine mara sono ade mixi yomu lamma xa fala ginera mbari beñi fo a xa mori naxa fen nanan a beñimma keren gine ta xunnan maxandima xa xeme xa doxo bore ya toro a xunnan maxandima kono a tammu futi galima xeme gine mu lamma fala nto kelximeni mu menilima sono itan xamu lamma i xana fala emane wommalin xa kenna mu won dari fe xama de naxan sebexi won ma kitabu kuy a won xa araba nanam gina xunnan maxandima inanama xulu taxtaliu a xunnan maxandima a xemema a yete xun sarama xa gine nan wama mefe xemera xeme wana hanti mefeira amunu futi xiri elaxi fense tagira suxoayi e soyi xayi ban wama mefe ara ayi fen naxanna i nanan na gbilen ma hali wo bara di keme bari naxa ira futama nanan man fama na kobirira ana xadi i gine fen naxanna nxo bara ara gbileyima nxo di somoxoyi teku xa sali nafatan ira kelxe firin xa entraine na madine xa musoxe tagi parce que xa xeme tondixi salidene gine fa muwama xeme salibali xon atan xamu na futi gali fe na kide ka na futi tan nana yete gali xe kafi musulumi gine mu doxoma kafiri xeme xon xamixinu musalima kafiri nara a yugoye fan kiyoki hala la ilaha illallah wurudi wulufu feyen kirin xa musalima faqad kafara. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. لم يمن على أيدينا هنا مغتقين ننسالي خنا هنسالي مسلمي خنا هم مسلمة هل أغلي من كافرين سلبالي كافرين رسيك يومنا. Donc keme tara kafiri ye na ge mariya ge bore ma ka kelen tondi salide hale wa me bore kon dine tambara futi bay tagi gine mu xemeran bursema a sali tare ya fari. Xa xeme findi kuye batuira siyende na ri banxi ko ana han batuma Guinée fana to a tan nu wa mala nan keren batu fe abana réclame mi bana hu won futi xeme na ma muslimi kuye batu ina rande seriye nan futi baaxe tagi a Guinée xamu me xarana kina tamu se sere bilimma fo won xane fahamu keme fanne me ma Guinée ra ise se fi xama a doxi xol loxonaxe i sese baaxi a fen sera sese mura sugumayi a birin xanimane ina han fe ama a gbenan na birin na binassi alquran a birin nan xanima a gbe birin ina han fe ama ami gbe nan xanima kono ina han tan fe ama a gbe ana birin xanimane kirin. Ya ayuha nabiy إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله وأحصوا العدة واتقوا الله. نعم يوم أنا أفلاي من تويبه خوتان جنيه بنيما خواها كمتا برا فتنديلي خوا ما جنيه بنيم في وغا فتان wo beñin période xasabixinde kuy ala na han saxe wo fari a Guinée mu beñin ma fo na période raba Guinée nay xonji tek xa fasiga ma a fasiga wo man xana période konti ala xa sabi na han saxe fo na kamali tek wo man xa gaxu ala yara mun senaki amu falama Guinée futi xibe i mu xima beto xi xibe mbaba di mun na i wulena nak iyo munara akhima bene e baba dinira kono akhima bene parce que futina mfa na ko yigi ne khamara futina mfa gara ko yigi ya khamara futina mfa gira yo ido hobore khatumara afutikine ala na gana iddatu seniyan saha kanamu farla saha nanan naki ine Guinée beñin ma beñin kifirin kerem fan talaqu sunni e beñin sunna beñin yira sunna beñin yira mun sera Guinée habara mini farlara abara khi kerem firin sahannani ti suli senni ana hanama khinani ana farlara amusalife ina kolon afa kolon ana hagge ana ha maha ana ka sali ana ka soyixun ina xi ara a beñin fe bata doxo seke na ki keda imu me mara kore na ki keta na muk a fefe niyeyra xaali wo doxo bore ya naxa sama kore ni bara xana mun faxe xana mun fema gawoxinde i xuyra minima mixe na ma naxa yitteme xa ngano babanara benu mo halu banka xam fa xana ma xay balawine na xana ma xay fitine raba mbara wo maxanda xatta xumbabe a dépense no xa fere frais birin namma habe manu yidat amanna mini farlara anaxa xinani raba xana ma xi senni anaxa maxa imunu yidin ara e fala ma bena temo anti taliq ina xam bari bay nna xam fala naki wondari fe xamunaki na xan sabaxi won fari diinera a won xaraba nanan naki na temuy ana farle keren yi xa a dangi na tobana yo naxa mbari beñi xumma xelen denan nora farla xamara ba ginen dena a noma tege tongode awa farla di mannura babadi yusimuna ama yoxum farlara a fasali yaati dinan na kono xunnan ma baaxi di yatina na sema toxi a fama kolonde ki ke firinde a farla singen hantoma a beñi farle seniyen xambira xana kamali a firinde a naxa na to a man naxa saxande to a bara kolon semuna xayima fana na ki na période kuy mbarira gbile xa na ki ke xa na farle saxan yi complete a naxa mini na farima xayi fan waxon sono a xa gbile foy xarisa i futinene xiri nya foy xarisa i musarabama. I futi nɛnɛ xiri, i futi nɛnɛ xiri ma mun fera? Futi fori bara kana amuna sono futi nan womalan na futi bara faxa nanara n fala xeme birin bɛ musulumi naxe ngenu babe fatay xuntundira Gine doxo xeme gbete xon aba mo ba findi cadre belebele ra, a findi manga belebele ra, a findi kobiri kayira a vilaye mati aba fala papa nta xoli mane nna hagbele xon yiteku bore sana futira a siga fa harige xa fera a sa ɲaxala di koronpi ntan foyi gbile n baba xɔnyi xayiwa man xira siga hiji n xa yera bɛbɛ n yera bɛbɛ mu no mara ba de bɛ sana xɛmɛ gbɛtɛ xɔnyi. Vraiment bore birin ge nana n tanan tigina fo xe birin febunto a fo n tangamuna vraiment nimise nan na kinma ma xoli mane xa gbile n baba xɔnyi isa tongo na futira na xɛmɛ xa mara meta geredi xuri dinde ne a fay keleket ɲaxala fo da côté de xullam buluxunto siga a mixe xɔnyi a murta futima amba asiga ma sogon hangon ina ban charge gi dogi e biri yimu se silla nan ma to fa no harge hana ma muse Kamara e no harge fa amu gule mi khonyi inna yaki khina fi sirwali ni tanna yidi sakhirinna e ga gule baba kon yara kuya ntanan tondigi ko ne to barana yaki wallahi amu gule mi khonyi sono futi gale khuyna nak e inan tongoma fa e tongu xemeta e xani yengeta ina xani yengeta kore e ba tongu e xani Makka foy lan nara lanyi kelxi hiñi fa ne mu yengenxi e haja ayra lixi na bayra lixi di abara kele xemeta asa doxo yengeta mixi mu kelima futira i futixi e di xa fera isa gbilen xeme bore xoy la wallah na bore mu forcé ma xi beñi imi yuguera ñaaxuma i yanfante yara ala koy xa kenna fo xaay beñi xala occasion fima tay beñi ani beñi anum fa ani beñi fo iddatu ira bana ñom taw ki ke saxan complet i farleto xi farleto nira xa farleto mira ki ke saxan i doxoy xoñi man ki ke saxan na kamali yi xeme fori dime baba afa futi xiri fa mixi nomi inga mundun na gbilende baba xoy amam fali yonar amam fali mu futiyo xirima inga na xam murta i baba ma i dime di semu na i baba yi ba nafan gbegbe nan na baxi kona kiribe Gine murte pentengele xeme fe birin na ba siya tareyama ma soto sono asiga asa doxo fere kañinde xon be manu yi Gine giixi xa diye moma temu naxe fere bara saño a na siga de fere xoye bara fa gbilen a keli de adi yi nadi tan yo nara xa babati asiga na xan xasanga tongo yengeta xara gbilen futira parce que na bannu sana den na xena kan sana yengetane xeme na xay futi xami beñi ima yi gbilen ama fala mbari beñi alo wonna xan na bama be e adi Gine sagi xemeta isana firiya agi ba sige fo gara firiya ki ke keren xeme mu siga mu letri sebe ki ke firi amu siga mu letri sebe ha ki ke suli atomu fahinaki mbotanan na ba habe ntan ha to ma fama ntara na fama na ay botara yimu siga ma ko sono na fi mane dan na kena ha wa khafi hali maka imamu nan futi gire tagi futi mara akele na hangun nan maginara khay monanet ifama ne habe ifama kwarin koriya ana ga mane e ma khara Gine rek bilama kha muslimi nira khay mutin nara bade ina amban e fen si ena xan xana rek bilema e di Ginema parce que wo mulangi ina nan na bama iddatu ina yuiba fi khama betema kono agi kui khama to ma segata ina xa anna fi mane den xan na kena xama wa ala khi mali axama wa be ala khi mali khama boy ma wolen khinara xama wa be ben wa kilibe kono xa dundu ana ambarang be kiti fi alama awa awama den na xan ko xaya mawana bara mawa wona nara la menni inu nyanga Gine nu nyanga xeme anum futi xeme ara murta na xamma e kolomma ala tan président matana amu wala mala la président parce que président ya wote mana tanga yine ala ha manga ya mu wote ma parce que waya mu nanan na lamma. Allahu taala i kolon, ay toxi, kono i tamma kolo, i ma toxi. Mba won xa gaxu Ala yara fatan yira ba temoy Gine xa kotemuma wolima tande. Adama ya mara, xaxilima ya mara, mixi xori ya mara, musulumi ya fan mara. I xonoxi nan doxoma, i naxa iniyexin tananna, i to kolon i bara ge farlara won bara nara lan musulumi yan kondanixin xamera, kono i meme in kolom kay boyamu goro ha mini farlere ya xori nan. Alhamdulillah, n bari beɲi na temuy na tan xana loma ha kike saxan ha farla saxan. I boyamu goro a mima xari a fan boyamu goro xa wo fatan na xambira a siga xeme gote xoñ na seriye ni fuxi won ma be nanan bendegelaye luxu won ma banxiye kuy a de iya tomane be mixi ma gine me xa a ginera be i ay gine nun kabila ma to e keren tongo, kono hayna na gine nan tara wa jitan xi tongo kabila birin bara diyema in ko tongo xana may xa gine tongo e gine bara mo tan toro amone na xam bara ma gine tongo wosiga xa gine ra fan xen damma ina na falambe e muna falama fa na xa yi tongo ra kuya ra kuya na xa woluna kawa mun na to ndana yi tongo ara kuya ka huwa muna man yinan tongo ge hato xawomu wa ma hon wasiga wa kelibe wa mabari bore ya kala na hanfi wa mawara sambamma han van na han soto na hanima, kono mai gineta nginan tongo de e atanan nan yimma de ngana e muso mi khusi da mini fatan kama de wana ma pouvoir so wa kabile yi wa gine ga khamata wolen fere me kakinna xa wonara ba wo wari fe sariya far manenak ala ha won quru sariya ma gine mu no ma gida yatara ifa mu me marana ki sariya na han sa ha mafona na kolo gibara wasake. Ala ha teng beta fi umma ala ha koronti siga yarema wotan na hay e wotan xe xiligi kelfe imamu sandara waliyama ano matimai ano e délégation na hambiri représenté be yiki awa afala fe wofa kafu moxoma nxobara i fe biye fi woma woxa faraba i harigera soy i bara yi soto na yire nan ya wasunteya muna amu falaxi imamu fa xara wulu keme suuli amu fa xa fala xara million yi xasabi aye sambaxina hanna enaye tanan tagi Ala ko yi dine xa siga yarema aye sambaxina hanna a fara dine xamalara Ala xa so dine xa kiraxo alona han xasabira baxe yiki wallahi woyayina xe falaxi be yiki yi woyan ye agba kiyoki fo Ala mexinde luwon yama be na han xuruma Alama a tinna seriyera anaxa xa i moli rabantan na koren tama yikin Ala wo mbiri nonara mba wo dépense na hanna baxi Ala nama wo nimisa Ala xa wonama wo xili me be faxe yi xasabinanna Ala xa wonama na me be kono wo fefera baxi tan Ala ko yikka wandi sife xaraba takuy Ala nama wo nimisa na tam na xe fanbire yete soto xe magoro e tuliti ma senyira na xantima Ala ko amuna fan yi xano ludeli silamu be Ala xa wo fan barayi Ala xa inhiyar na xan won sotoxi wal inhitat bire na xan won sotoxi yugoye kuy Ala man xa won yugoye ra kilati Gine na xan lanki yi malan yi a xemeta xoro ana xemeta kono na xoroxo xama yaxuyera gali xa xunna Ala xe bila foxona xeme na xan lanki yi malan yi sare bara a Gine bayi Ala xe xa Gine rak bilama wo harigena han sotoma a duniya na ɲoxun wora no aligiyama Ala xa fiwum wonna han sotoma a duniya kana wonna aligiyama kana wonna Ala xa wonna tanganama Ala xa wollu ki Ala nama wollu mixilu ki won keña won ma fate foreya won ma dine Ala xa wollu na keña Ala nama wonna won yetema sara won futi so kima won futi la gata kima won futi ba kima Ala xa birillan Ala waxoyima Ala ya xa futi gali ma kuya wonna. Kɔntɔfili na han won mato Ala xa ba kono mixin na e yanan se toma e xa xili xama toma. Wallahi singe nun digine nan na gata no kono di xeme be ka to tan di xeme nan na gata kono digine be ba ita yo lito ina xeme mixi wulu fulina i gine mixi wulu fu nun soloma saxallima gine nan go xeme be pon nanara musulmi yana xa awo xattin tone na woy kiyoki ana xeme tone gine tone kono musulmi ya falafe a bara xeme autorisé ame yamarixi de e xa gine keren doxo xana ma firin xana ma saxan xana mu naani amu dew teku xamara xeme ma de a falafe musulmi ya fala na xore gine naani xa xeme musulmi ya mu mixi yamari gine naani tongo feera de ay autorisé xine ami yamari xara xe de i gine tongoma i sembe xasabi nan ma sembe xasabi gine xiide gine balose gine maxirise anun gine ratise na xaye ratima eti ima goroxi xemetayi fe na hamma eti e xan ti kima keren tongoxi keren nan noma firin tongoxi noma firinna saxan tongoxi noma saxanna naani tongoxi noma naanira i noma ba imu noma ba dan naani tande inama dangina tannade anum fan nafan xeya kolonde i tinximma ximu tinximma hali nome ira gata de xi fumane gine tagi keren tongo musulmi ya gbe kiti naiki awa Ala xana xaxili xoriye na xe noma ne de won xa gine fen naki wara gata nake famma goro won xon naki Ala xa nera sabati Ala nama korontin bilen xambi woyama mixina xe luma wona lanfema e sobun e kana Ala xa ne sa wodere xa fe yayla woyama fe yaylan ye Ala xa ne mali na xe ma yaylan ma Ala xa ne sa fe yaylan ye dera Ala xa quartier birim mini woma Ala xa wora sabati diine kuy anun duniya heri kuy alo woto bara Ala xa da wara sabati ki Ala nama yiñombe. Salamu aleykum wa rahmatullah. Sallallahu alayhi wa sallam a man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna ومن كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. أبرا سبقتو أنا من يوم منها أمغنا هم ما سندون خوينا لن يما يفغتيمي لا إله إلا الله دخل الجنة إيشو من الجنة كان يبرشو الجنة مغنا هنا فلا لا إله إلا الله أسا يا تيمي دخل الجنة أشو من الجنة يدي غا كيسون ناموشرا أنا في خافاليغو yugo ñaaxi ya birin fe ñaaxi birin Ala ma tandi birin i fefe kolon duniya na han Ala ra kono ma tan son yinan naki kono a faxa leeri tan afa faranaha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah anum fafa na fala khali sera a denxeniyaxira saya fa tongona hambira am mun se falama na faxa mixi xafe ayi yugoye nangeni me xani teyba كاي لا إله إلا الله ونم يوم من هنا فلا شو مال الجنة كاينا هن مال الجنة أولا كيسو مين أيوه أكن من جهنم لا إله إلا الله أكن من الجنة أكل نم يوم من توها شو من الجنة شوكي الجنة في النار إذا غيك للدنيا إلى الجنة direct على هنا ربعهم به wonu jahannama mu bore to few idan gisirati fari siga esa so aljanna aljanna so nan nak mu'min kende be nan nak kono hali la ilaha illa Allah wulu fu fala fa faga kairu gwenyagu imu sabatima imu lolo matene iga condamnation alu jahannama kui afala mani perpétuité marade ibu na kiyo kimini mane kono foy geli tan wala teku la ilaha illa Allah bara findi sabu ira ina ma kondani i hay imu mini sono ibu na kiyo ki fona la ilaha illa Allah ram ira minina don khairata ay khane aljanna hinya wulu sagantina fo ira.